Jaha, võistkond Jaha esindaja kas saab tulla siia kollas nelgi? Martel Logistics esindaja, kas saaks ka siia tulla? Oja liek!
Ja Sunseti poose väljakul algavad suveliiga mäng Martel Logistics ja IAFA. Tänaväljakul käima siis kohalik meeskond valgetega Valisselaar ja helesinistes Sante. Yeah.
Ja kolmanda väljaku algab mäng Šoti keskkonnatehnika ja viies aeg Sport Baltic. Marito, you can't come back here. Go family.